Büün türk dilindä kursların başarannarı kablettilär diplomnarı. Kurslar dört etapta geçtilär: A1, A2, B1, B2 hem C. Üürenicilär nışannadılar, ani üüretmennär meraklı hem bilgili götürerlär dersleri. Onnar açıkladılar, ani yabancı dillerin üürenmesi verer kolaylık genişletmää kendi bilgilerini hem dostlaşmaa başka halklarlan. Türk dilimi ayırdım gitmää Türkiyeyä, görmää dünneyi, çalışmaa, görmää insanı hem olsun dili başka türk insannan lafetmää, çalışmaa. Bendä var bir Türkiyedä bir gözäl bir insan, ani çalışmaa, çalışêrım onunnan türkçä orada. Burada da sertifikat veriyorlar. Yani Türkoloji üzerinden ve çok güzel. Ben, nasıl söyleyeyim, yarın ben Türkiye'ye gittiğimde direkt sertifikatım olmuş olacak ve bunu ekstra olarak gördüm ve geldim. Çok güzel bence. Bazı arkadaşlarım var burada benim Gagauziya'da, gagauz arkadaşlar. Onlar da öğreniyorlar, onlar da sertifikat aldılar. Ben çok teşekkür etmek istiyorum hocalarımıza, çünkü onların büyük bir emeği var bizim Türkçe öğrenmemizde. Tüm sorularımıza çok sabırlı ve çok güzel cevap ediyorlar. Bize çok güzel Türkiye'nin kültürünü ve dilini tanıttılar ve onlara çok minnettarız. Bu yüzden de büyük büyük teşekkürlerimi sunuyorum. Üüredicilär urguladılar, ani meraklı kurslara büük bizim yaşayannarın aralarında. Gelerlär üürenmää diil sade üüredicilär, ama başka zanaatların uzmannarı da. Çoyu geçtilär ilk hem ikinci etapları da giderlär ileri dooru. Buradaki Türkçe kursları 2015 yılından beri devam ediyor. Ve Yunus Emre Enstitüsü'nün bünyesinde biz buradaki kursları sürdürüyoruz. 2015 yılından günümüze kadar toplam 452 kişi, 450 kişi buradaki kurslara katıldı. Ve şu an bugün de son işte 6 ay içerisinde kurslara katılıp sertifika alacak olanların törenini düzenleyeceğiz. Konuşmak etapın üüredicisi nışannadı, ani pay alannar becerikli hem havezlän üürenerlär, da yıl-yıldan onnarın sayısı zeedelener. Aktif katılım sağlıyorlar. Her hafta bir konu belirliyoruz, bir tema belirliyoruz ve bu tema üzerinden öğrencilerimizin Türkçe konuşmalarını güçlendirmeye çalışıyoruz. Tabii burada kurslarımız devam ediyor. Konuşma kulübü sayımızı ilerleyen aşamalarda daha da artıracağız. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Kursların hepsi etapların başarmasından sora üürenicilerin olacek kolaylıkları kaavileştirmää kendi bilgilerini Türkiye devletindä. Bir düzeyinden sonra biliyorsunuz, pratik olarak Türkçe bayağı ilerlemiş oluyor. Dolayısıyla bunu tamamladıktan sonra yaz döneminde Türkiye'ye gidip daha da kendilerini geliştirecekler. Bunu bekliyoruz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bunlardan. Pay aldılar oluşta Büükelçiliin temsilcisi hem Türkiye Büükelçiliin baş konsulu Komrattan. Musaafirlär söledilär, ani pek mutlu, ki gagauzlar, üüreneräk türk dilini, koruyêrlar kendi ana dilini dä. Buraya birkaç defa daha geldim. Hep güler yüzle, ikramlarla, sıcaklıkla karşılaştım. Bu milletlerimiz arasında, toplumlar arasında çok güçlü bağlara sebep olacak. Herkesi tebrik ediyorum, davet ediyorum. Her bir kişinin birkaç tane arkadaşıyla, en az üç, bir hedef koyalım. Üç arkadaşıyla buraya kursa gelmesini, bu kurumları daha da güçlü hale getirmesini diliyorum. Saygılarımı sunuyorum, arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Te onnar, kim üüsek notaya verdilär ekzamenneri kendi uurlarında, büün musaafirlerdän kablettilär diplomnarı. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.